Hallå och välkommen till episode 2 av Litt om allt. Jag har lite grann en del ting jag ska ta upp. Jag har gjort 2 försök på att ta upp det här då. Bägge är relaterat till mikrofon. Men jag har klart att få löst det problemet här. Så jag ska förklara vad som var problemet. Det första tingen som skedde var att mikrofonen, tuppen på mikrofonen och laus, han dotta i ryggsäcken. Och det har jag inte sett, utan det är en ny mikrofon jag brukar nå, mikrovideo. Och den tuppen där fungerar som ett slags filter för vin. Och jag såg ju inte att han var vacker i och med att det är en ny mikrofon. Så den första turen blev helt ubrukelig lyde. Det andra problemet var när vind hattade och kom inte i vägen. Nu är inte det någon kris på GoPro, men så länge jag tar upp i 2,7 så går det bara in på Premiere Pro och Scale. Kör dem ner på för exempel 120 på Scale. Så kroppar han in lite grann så att det blir kvitt och du kan se det. Men jag har faktiskt klart att lösa det problemet så delvis, så länge jag inte restar kameran allt för mycket. Rätt och slett att stramma upp mikrofonen med att bruka den ledningen på en lite lur måte. Alltså ledningen till mikrofonen tar, blir stramma upp själva mikrofonen. Det problemet med den vindhätta hänger ihop med det första jag ska prata om. Nämligen en ny case för GoPro. Den är beställt ifrån Kina, men enaste platsen du kan få tag i den på. Grunden till det är att GoPro har en adapter som är så stor med ledning och allt. Den dåligaste konstruktionen någonsin jag har sett. När jag började att bruka den så pekade först bara att hänga ner. Men vet du, när du får gå ut på fjäll och allt det resta så hade jag en ledning och en tendens att gå datt ut. Och då måste jag som regel enten höjre eller vänster sida av upptaket så att det inte blir still då. Men det kan jag fixa i på redigering. Men det som var kritiskt, det var när han datt lite för långt ut. Då stoppade han nämligen lyden. Var det irriterande. Därför kom jag över den här casen här. Ska få se bilderna nu. Han är ändå i den här plassen här. Så du ser nederst. Så har du en plats där du kan sätta den här adaptern. Så att det hör det, mikrofon hör det. Kamp på sidan. Och jag hoppas att det ska lösa det här problemet med de här ledningarna. Kameran är placerad inne i casen och mikrofonen. Den röda videomikro är satt nu på toppen. Jag syns det funkar väldigt bra. Jag blev som sagt plagad med en vindhatta. Men jag har fått stramma upp med ledningen så att den inte driver och vibrerar så väldigt mycket. Nu är den ganska rolig. Så jag lånar att jag tar i kanske så shakar han så. Så jag hoppas att det vill sörja för att vindhatten inte kommer så mycket till synet. Och som sagt, hvis den är här då, så kan jag bara kroppa in lite där. Den kostade 90 kronor. Tog 3 uk efter att jag beställde att jag fick den. Och jag hoppas att det blir min nya sak som jag ska bruka på turen min. Jag må nog testa lite grann till. Men jag syns att det funkar alldeles utmärkt. De turen jag har tagit. Så här casen är inte ett problem, men det är den här vindhattan som har till den som kommer innanför synspunkter på kamera. Det var det första tingen. Det nästa jag ska prata om är linse. I fjol när jag köpte kamera med linse, alltså den 24-105 mm, så jag för mig att jag skulle köpa en ny linse i år.
for å ha en annen linse, for å si det sånn. Altså at jeg har et alternativt. Den linsen jeg har nå, den er beregnet for landskap og kunder. Ja, du kan bruke litt til makro og sånt, men det er begrensninger der. Blant annet at jeg mister fokuset, for at jeg kan ikke gå så nært ting og tang som du ønsker på makro. Makro vil jo komme nært. Jeg tenkte på to ting. En telezoom-linse eller en makrolinse. Telezoom-linse tenkte på det her er en idyllisk plass for å fotografere fugler. Rett borti her. Rett borti der har du et fuglereservat som er kjent for å ha veldig høy, ganske sjeldne fugler. Det er til og med fuglehus der, så du kan ligge og ta bilder. Vi har Øyra, fuglereservat der også. Og vi har mye dyreliv og alt. Telesomlins var interessant. Der har jeg kikket på to. Må huske på Sony så har vi ikke så mye utvalg enda. Så det er ganske begrenset der i forhold til for eksempel Canon eller Nikon. Men jeg så på ei som heter 70-300 mm, som kostet 14 000 kroner. Den er litt gammel, den er fra 2011. Jeg tror ikke det er ikke noe som vil gjøre at bildet blir dårlig. Bildene er knallfine, altså, ifra det fotoet, ifra den linsa der. Men jeg er spent på om 300 er nok. Vil jeg nå ut til der jeg skal nå ut. Den linsa er litt interessant. Men som sagt, altså, å kjøpe eldre lins, jeg har litt sånn... Så jeg har sett på en annen lins, som heter fra Sony. Begge er fra Sony. G-Master heter det da. Den neste er 100-400 mm. Den ser også lovende ut. Den ser virkelig bra ut. Det er den beste zoom-linsen vi har. Det er bare et problem der, det er prisen. Vi har 1-26 000 kroner. Og så har vi en, og det er 4,0. Og så har vi en på 2,8. Hold dere fast. 105 000 kroner. Ok, så i og med at dette er en sånn sidelinse, så er jeg ikke så interessert i å bruke så veldig mye penger på den. Så de to, altså da er 300 mm mest aktuelt. Nå skal vi prate litt om makro, også med folk her, så jeg må bare slå av for film. Den neste linsa, det var de to telezoom. Som sagt, jeg synes det var for mye penger å legge i. Såpass mye penger. For det er sidelins. Når jeg mener sidelins, er det altså et alternativ til landskapslinsa. Det neste jeg tenker på var makro. Hvis dere har sett på bildene mine, så har jeg tatt mye makrobilder. Både sopp og blomster og insekt. Jeg prøvde på insekt, men jeg har ikke fått til det helt. Så der har jeg to alternativer. Jeg har en Sony 50 mm makro til 5400 kroner. Jeg tror det var 4,0 i aperture på den. Og når jeg så på testene, så kanskje ikke den beste kvaliteten. Og så så jeg på en makrolinse som heter, som er 90 mm makro G-Master. Kom ut i 2015. Og den er interessant. Den koster, prisen er også grei, 10 900 kroner.
hunden bak her gikk amok. Mye regn også. Den makrolinsa ser lovende ut. Det er faktisk en av de skarpeste lins som finnes. Men husk på at skarp er ikke bestandig det beste, men på små ting så er han da. Så 90 mm ser veldig interessant ut. Og det er også en portrettlinse. Så jeg tror innen 14 dager eller sånt, så blir det en ny linse. Det blir en makro. Så kan jeg følge til å ta landskapsbilder. Når det ikke er vær før da, så kan vi gå på jakt etter de små tingene og få virkelig syrskarpt. Det var om lins. Det siste jeg skal prate om det er om jeg skal gå gjøre en liten forandring på kanalen og gå fra norsk til engelsk. Grunnen til at jeg ikke har gjort det, er at jeg føler ikke, så jeg har ikke den engelske som jeg burde ha. Det kunne vært bedre. Men samtidig så er det veldig viktig, og for jeg tror å få øke tallene på views i Norge er ganske vanskelig. Så, og jeg tror det at hvis jeg kommer når ut på engelsk, så når det jo absolutt alle. Og særlig for de som er interessert i å reise til Norge og sånn, så søk på YouTube. Og derfor tror jeg at det kan være en fordel å legge over til engelsk. Men problemet er at jeg må jo kunne prate, sånn at jeg forstår det. Så er det da. Vi får se, kanskje jeg kjører ut noen filmer på engelsk. Bare for å se hvordan jeg takler det, og hva dere synes om det. Og vil jeg telle, så er jo det bra. Men som sagt, du må jo ha litt språkkunnskap for å kunne gjøre det. Så, men det var det jeg hadde om litt om alt i dag. Men begredelig regnfull dag. Så vi får se. Etter slutt. En mulig uke som var kjent tilbake i at jeg begynte på den i neste uke, for da har jeg 14 dager fri på mandagsmorgen. Så jeg tror vi tar den. Vi snakkes.